Rais wa bathatu wa Kenya, Mzee Emilio Stanley Mwai Kibaki, aari mubunge wa Othaya gwa kagita ka miaka 39, na kiri iji 10 naari rais wa nthiguru ya Kenya. Kagitene kau, mbere ya kwathukana na Mzee Moi mwakene jwa 1991, Kibaki naari munini wa rais, minista wa kigina na minista wa ugima kagitene ka wathani bwa mututigi Daniel Arap Moi. Kibaki akarikanwa ni Akenya niuntu bwa kureta katiba ya 2010 na maugaruruku kiri miako ya barabara nyuma ya gikuu kia rais uju wa bathatu wa Kenya. Gatutegere uturo, ntheko na siasa cia Mukenya uju wa gitumi. Mimi, Mwai Kibaki, naapa kwamba. Aciarirwe mwakene jwa 1931 nturene Gatuyani, Othaya, district ya Nyeri, ari mutana uria munini buru wa Kibaki Kithinji na Teresia Wanjiku. Mwai Kibaki anjiririe cukuru nturene o iu ya Gatuyani kwa miaka 2 mbere ya gwitithia na mbere kithomo Karima Mission School, areta Mathari School iria nandi ijikene mono ja Nyeri High School, mbere ya gwita Mang'u gatigatine ka mwaka jwa 1947 mwanka mwakene jwa 1950 kiri mathomo jawe ja O levels. Let me congratulate you. My former mwalimu. Asante sana. Thank you very much indeed. Kuma au, Kibaki neetire Makerere University kuthomera kithomo kia economics mbere ya gwita London School of Economics kuthomera public finance. Kibaki agurire Lucy Muthoni mwakene jwa 1961 na baratharimwa na aana bana, nibo Judy Wanjiku, Jimmy Kibaki, David Kagai na Tony Githinji. Mimi, Mwai Kibaki, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya. Kiri utongeria, Kibaki natungatirite nthiguru ya Kenya ja rais wa bathatu mwakene jwa 2002 mwanka mwakene jwa 2013, acoka atwika munini wa rais kwa miaka 10, minista wa kigina, ugima na Home Affairs, na kinya nari mutongeria wa kiama kia ruregani kagitene kamwe mwakene jwa 1998 mwanka mwakene jwa 2002. Na vile vile, hapana dharau binadamu mwenzako. Kiri uturo bwawe bwa gisiasa, Kibaki nacigikite na biama bia KANU, kia DP mwakene jwa 1992 mwanka mwakene jwa 2007, na kiama gia PNU mwakene jwa 2007 mwanka mwakene jwa 2013. Basi, wananchi, mimi sina mengi ya kuwaongeza. Yale mimi nasema ni hayo tu, kwamba tusameheane, umusamehe ndugu yako. Rais Mwai Kibaki akarikanwa niuntu bwa uuge bwawe kiri mantu mwanya mwanya, mantu jamwe jakionekia kugwiria Akenya anene. Mwathani nanogokie nkoro yawe aria ekaga atheru bawe.